mesin kendaraan kamu terasa berat dan kurang responsif, jangan langsung ganti part dulu ya. Ini saya rekomendasikan STP Engine Flush 450 ml membantu membersihkan kotoran, lumpur, dan sisa oli lama di dalam mesin sebelum ganti oli. Aman digunakan untuk mobil dan motor, cocok untuk mesin bensin maupun diesel. Mesin jadi lebih bersih, sirkulasi oli lebih lancar, performa terasa lebih ringan, dan suara mesin lebih halus, dan membantu menjaga umur mesin lebih awet. Rawat mesin dari dalam sebelum ganti oli. Klik produk STP Engine Flush di keranjang orenku sekarang, dan rasakan bedanya setelah pemakaian.